Buenos días a todos, yo soy Mariana Rollero de Jardín de Historias y hoy día me acompaña la cajita mágica. Nos trae una sorpresa, unas historias sobre la selva para los más pequeñitos y las familias puedan compartir este momento lindo en familia y crear juntos. El cuento del día de hoy se llama Y la selva creció y creció, de Susan K. Mitchell. Sobre el suelo cayó una semilla, la más suave semilla que tú jamás viste. La semilla en el suelo y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y de la semilla crece un árbol, el árbol más alto que tú jamás viste. El árbol de la semilla y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y en el árbol descansaba un felino, el felino más manchado que tú jamás viste. El felino en el árbol y el árbol de la semilla. Y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca del felino había una liana, la liana más enrollada que tú jamás viste. La liana cerca del felino, el felino en el árbol, y el árbol de la semilla. Y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca a la liana había una culebra, la culebra más verde que tú jamás viste. La culebra junto a la liana cerca al felino, el felino en el árbol de la semilla y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca a la culebra, ahí trepó una hormiga. La hormiga más ocupada que tú jamás viste. La hormiga junto a la culebra y la culebra junto a la liana. Y la liana junto al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció, la selva creció alrededor. Y cerca de la hormiga había un perezoso, el perezoso más lento que tú jamás viste. El perezoso cerca de la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana junto al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y la selva creció, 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 la selva creció alrededor. Y junto al perezoso había una planta, la planta más bonita que tú jamás viste. La planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana junto al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y en la planta había una rana, la rana más brillante que tú jamás viste. La rana en la planta junto al perezoso, el perezoso junto a la hormiga junto a la culebra,
la culebra junto a la liana junto al felino, el felino en el árbol de la semilla y la semilla en el suelo. Y junto a la rana había un pájaro, el pájaro más simpático que tú jamás viste. El pájaro junto a la rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana cerca al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y cerca del pájaro cuelga un murciélago, el murciélago más somnoliento que tú jamás viste. El murciélago junto al pájaro, y el pájaro junto a la rana, y la rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana junto al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto al murciélago hay una vaina, la vaina más alta que tú jamás viste. La vaina junto al murciélago, el murciélago junto al pájaro, y el pájaro junto a la rana, y la rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana junto al felino, y el felino en el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y de la vaina salió una semilla, la semilla más esponjosa que tú jamás viste. La semilla de la vaina, y la vaina junto al murciélago, el murciélago junto al pájaro, y el pájaro junto a la rana, y la rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana junto al felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Gracias.